Así se ha proclamado la nueva Comisión Directiva de la Academia de la Lengua Guaraní, que de acuerdo con los estatutos que rigen el funcionamiento de la entidad, tendrá un mandato de 3 años. Muchas gracias a los miembros del Tribunal Electoral por presidir este momento de la ceremonia. Invitamos al presidente y vicepresidente de la Academia de la Lengua Guaraní para acompañarnos desde la mesa de honor al doctor Carlos Ferreira, presidente, al doctor Feliciano Acosta, vicepresidente primero, y al doctor Lino Trinidad Sanabria, vicepresidente segundo. Ág̃a péina ñahendúta Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽ Ytápe. Escucharemos las palabras del presidente de la Academia de la Lengua Guaraní. Néi maitei horyvéva peteĩteĩme, ikatu haguére ko pyhareve tuicha mba'e jajapóva guarani rayhuhápe ha amoñepyrũvo ko che ñe'ẽ motenondehára guarani ñe'ẽ kuaapavẽ rérape, ndaikatúi ñañepyrũ jagueromandu'a'ỹre Félix Giménez Gómez, Félix de Guarania, ko árape ha'e ojapo hína pokõi ary omano hague. Upévare hérape avei taneañanañuã tañandejaho'i ikatu hag̃uáicha avei karai rayhuha guaraníme ojapo va'ekue hetaitei aranduka ohasa sa aranduka cien libros guarani reheguáva ha umi mba'e ohechauka upéicha hembiapo añetete ohayhúva pe guarani. Avei MSS aguyjevete ikatu haguére opaichagua ñeime ápe, ajépa nda'evéitama peteĩteĩ he'i haguérema hína Miguel Fernández, ajépa ág̃a aguerohory ikatu haguére ha peimére ko mba'e peñehenói akue guarani ñe'ẽ rekuapavẽ rérape. Avei che irũnguéra terekuára, avei terekuára moirũmbýva, ha ikatu haguére ou avei ombojeguaka hag̃ua ko tembiapo oikóva hína ko árape. Avei pe aripaka jeporavo he'íva ñandéve Lucino Garoffi, Tribunal Electoral Independiente omba'apo haguére hakuéra hekopotĩ oñeha'ãre hesakã pe hembiapo ha ogueraha porãiterei ko mba'e rojapóva hína jeporavorã guarani ñe'ẽ rekuapavẽ rérape. Aveíngo iporã ñamombe'u hína mba'éichapa ko guarani ñe'ẽ rekuapavẽ heñói ypy, he'íramo jepéma hína Miguel Fernández aje'íkuri kóvango oĩ hína pe Léi 4251 guýpe ha upéva omoheñói, ndaheñónte Academia de la Lengua Guaraní omoheñói avei Secretaría de Política Lingüística-pe. Ha upe guive oĩ pe Academia de la Lengua Guaraní ryepýpe ikatu hag̃uáicha omba'apo oñondive Secretaría Nacional de Cultura ha Secretaría de Política Lingüística. Ha'ekuérape avei peteĩ aguyjevete jaime haguére avei ko'ápe ha opa ára roikotevẽva roime hag̃ua roñembyaty hag̃ua amandajépe térã ñembyaty rehegua Secretaría de Política Lingüística oĩva ko Archivo Nacional ipoguýpe ome'ẽ Academia de la Lengua Guaraníme Guarani ñe'ẽ kuapavẽme. Avei Secretaría Política Lingüística ikatu haguére ojeykeko mbarete avei ikatu hag̃uáicha pe Guarani ñe'ẽ kuapavẽ ndive ojegueraha oñemotenonde ojeipysove. Aveíngo omoheñói ja'ékuri aje'i pa apy terekuára omoheñói ko Guarani ñe'ẽ rekuapavẽ mboguataha. 13 académicos de los 15 omoneĩkuri pe estatutos sociales ha upe guive oñepyrũma omba'apo ha péina ápe ikatúma ja'e hína mba'eichaitépa ojepyso ha imbarete. Ikatu peẽ ndapehechái mba'eichaitépa oñemba'apo ndoguerekóigui pe ñemyasãi ñane retã jave guasu. Ág̃a katu roñepyrũmakuri pe oñemoñeĩ hag̃ua pe achegety reheguáva pe ary mokõisu papo en el 2015 se aprueba la el alfabeto guarani ha upéi ambue arýpe kuri oñemoñemba'apo ha oñemoneĩ pe mbojojaha achegety reheguáva, las reglas del alfabeto, ha upe rire roñepyrũ romba'apo mokõi arýma pe ñe'ẽtekuaáre, dos años opáma pe tembiapo ko'ág̃a oĩ pe terekuarapavẽ poguýpe de los académicos ikatu hag̃uáicha ombogua pe tembiapo ha ikatu ja'e chupe mokõita mbohapy jasýpe jaguerekóma avei ñande ñe'ẽtekuaa guarani ñe'ẽtekuaa teete. Oréngo roñeha'ãta rojepyso ñane retã jave guasu. Roñeha'ãta rosẽ Paraguaýgui ikatu'ỹicha rojapysaka rohendu umi ñande tavaygua, ñande okaraygua, mba'éichapa hína pe guarani oipuru ikatu'ỹicha avei rohecha romoinge hag̃ua hyepýpe pe guarani oikotevẽva avei osẽ ha ohendumi avei pe ñande irũnguéra, ñande rapichakuéra, chokoguekuéra oipurúva. Upévare ore ñeha'ãta rojapo umi guarani ñe'ẽkuaapavẽ regionales departamentales ha upe ári ikatu'ỹicha rojepyenda ha roipyso romyasãi hag̃ua ore rembiapo. Avei opa mba'e ojejapóva oñeikotevẽ ikatu'ỹicha ñañembohekombo'e jey, es decir, actualización y jornada de capacitación, péva ha'e ko arýpe roñepyrũtama rojapo ojehechauka hag̃ua umi mba'e oikóva hína che retýre umi mbojojojaha rehegua ha oĩramo ág̃a upe rire pe guarani ñe'ẽtekuaa rehe. Péva umíva ha'e umi tembiapo ag̃uive roguerekóva, ag̃uive roguerekóva ha avei roñepyrũma romba'apo peteĩ mba'e ipukuvéva pe ñe'ẽ ryru guaraníme, Diccionario de la Lengua Guarani. Peikuaaháicha, Guarani ñe'ẽkuaapavẽ jareko tapicha katupyry, terekuára katupyry, ñe'ẽryru apohára, ha ápe chemoirũ Feliciano Acosta, Lino Trinidad, ág̃a jaguerekove ojapóva pe ñe'ẽryru reheguáva, Ramón Silva, oĩva upépe hína rojure chupe ikatúramo avei ohasa upépe oguapymi, ajépa Ramón Silva, oĩhápe umi terekuarakuérape. Ha'ekuéra ojapóva ñe'ẽryru ikatuhag̃uáicha avei oñemboapu'apaite oĩva guive, ojejapóva guive, ko'ág̃a roereko peteĩ corpus ñe'ẽ ayvu reko reheguáva ñe'ẽryru ikatuhag̃uáicha upévagui roñepyrũ romba'apo. Hetaiterei ñe'ẽryru roñepyrũma rombodigitalisa-paite ikatuhag̃uáicha upe rire romba'apo pe ñe'ẽryrúre. Ha upéva ha'e peteĩ tembiapo roguerekóva ndaha'éi amo ag̃ui roñepyrũma romba'apo hese ikatuhag̃uáicha ja'e chupe opa rire ko ary térã roñepyrũ ambue ary avei jeguereko hag̃uáma peteĩ ñe'ẽ ryru guarani mba'éva guaraníme. Ha avei oñembohasátava hína castellano-pe. Aveíngo ã mba'e ikatu ojejapo jeguereko haguére avei terekuára omotenondéva typehẽ katupyry, opa mba'e tembiapo ndahasýi, opa mba'e ikatu ñog̃uahẽ hu'ãme ojeguerekóramo tapicha añetete oikũmbýva, oikuaáva, ikatupyrýva ha upévare chéve g̃uarã rosẽmbaitéta ko tembiapo pe hu'ãme. Amopahasévo che ñe'ẽ pe karai tuichaite ñandereja va'ekue avei Zenón Bogado, pe mba'e he'íramo hína ikatúpora'e peteĩ yvyra kakuaa guýpe jajojuhupa umi guarani rayhuhára ha jajakagua'ỹ'ỹre ñamombarete, ñamopyenda ñane ñe'ẽ guarani. Upévare avei ã akãngetáre. Che ajerure avei maymavéva ñamba'apóva guaraníre ikatu hag̃uáicha ñañepyrũ jajetyvyro ha jaipyso ñande ñe'ẽ guarani ñamongakuaa hag̃ua. Aguyje.